អគ្គនាយកនៃអគ្គនាយកដ្ឋានធនធានរ៉ែនៃក្រសួងរ៉ែនិងធម្មពលបានបញ្ជាក់ដឹងថាក្រសួងរ៉ែមិនដែលចេញអញ្ញាប័នធ្វើឲ្យអាជីវកម្មយកថ្មក្នុងតំបន់ប្រវត្តិសាស្ត្រឈើកាច់បាភ្នំនោះទេករណីឃើញសកម្មភាពយកថ្មនោះគឺនៅភ្នំ30ចម្ងាយ3គីឡូម៉ែត្រពីឈើកាច់បាភ្នំ លោកអឹងឌីប៉ូឡាអគ្គនាយកនៃអគ្គនាយកដ្ឋានធនធានរ៉ែនៃក្រសួងរ៉ែនិងធម្មពលនៅថ្ងៃទី6ខែវិច្ឆិកាឆ្នាំ2021បានបញ្ជាក់ឲ្យដឹងថាក្រសួងរ៉ែនិងធម្មពលមិនដែលបានចេញអញ្ញាប័នណាមួយដើម្បីធ្វើអាជីវកម្មរ៉ែថ្មនៅតំបន់ប្រវត្តិសាស្ត្រឈើកាច់បាភ្នំដែលស្ថិតនៅក្នុងស្រុកបាភ្នំខេត្តព្រៃវែងនោះទេការចេញមកបញ្ជាក់បែបនេះក្រោយពេលថ្មីៗនេះឃើញថាមានការចុះផ្សព្វផ្សាយថាក្រសួងរ៉
ឈើកាច់បាភ្នំក្នុងសន្និសីទសាព័ត៌មានអំពីយុទ្ធនាការបង្ក្រាបអាជីវកម្មរៃអាណាធិបតេយ្យស្ថិតនៅភូមិសាស្ត្រដំបន់អមេសំឃុំចុងផ្លាស់ស្រុកកែវសីមាខេត្តមណ្ឌលគិរីនៅព្រឹកថ្ងៃទី6ខែវិច្ឆិកាឆ្នាំ2021លោកអឹងឌីប៉ូឡាបានបញ្ជាក់យ៉ាងដូចនេះថាចំខ្ញុំឆ្លៀតឱកាសនេះក៏សូមជម្រាបបងប្អូនសាព័ត៌មានយើងឲ្យបានជ្រាបថា ក្រសួងរាយធម្មពលមិនដែលបានចេញអញ្ញាប័នណាមួយទៅក្នុងតំបន់ប្រវត្តិសាស្ត្រឈើកាច់បាភ្នំទេតំបន់ប្រវត្តិសាស្ត្រឈើកាច់បាភ្នំនេះត្រូវបានចងក្រងតាមរយៈអនុក្រឹត្យលេខ224ស្ដីអំពីការបង្កើតតំបន់បេតិកភណ្ឌធម្មជាតិនិងការកំណត់ទីតាំងបេតិកភណ្ឌ វប្បធម៌ប្រវត្តិសាស្ត្រនគរភ្នំឈើកាច់បាភ្នំចុះហត្ថលេខានៅក្នុងឆ្នាំ23ថ្ងៃ3សីហាបាទដោយមានអតីតសម្ដេចនាយករដ្ឋមន្ត្រីសម្ដេចអគ្គមហាសេនាបតីលោកជូហ៊ុនសែន រដ្ឋមន្ត្រីក្រសួងវប្បធម៌វិចិត្រសិល្បៈហើយនិងរដ្ឋមន្ត្រីក្រសួងបរិស្ថាននៅសម័យនោះនៅអាណត្តិមុនបាទតំបន់យើងហៅថាតំបន់បេតិកភណ្ឌវប្បធម៌ប្រវត្តិសាស្ត្រនៅកោភ្នំឈើកាច់បាភ្នំនេះយោងតាមអនុក្រឹត្យហ្នឹងគឺកំណត់នៅទីតាំងចំនួន 9ដែលមានផែនទីជាបន្តបន្ទាប់នៅលើអេក្រង់នេះ គឺមានភ្នំបាភ្នំដែលមានផ្ទៃដីប្រមាណ 101 ហិកតាជាងខ្ញុំជូនលេខ4មានតំបន់ប្រាសាទអង្ចាំងមានផ្ទៃដីប្រហែល 0.63 ហិកតាវត្តវិហារគូហៈមានផ្ទៃដី 1.3 ហិកតាវត្តវិហារធំមានផ្ទៃដីចំនួន 3.1 ហិកតាស្រះបាត់បាយមានផ្ទៃដី 8.06 ហិកតាអ្នកតាមេសមានផ្ទៃដី 0.78 ហិកតា ស្រះស្រង់នេះចំណុចទី 7 មានផ្ទៃដីចំនួន 1.5 ហិកតាទីតាំងទី 8 វត្តភ្នំកំពូលភ្នំឈើកាច់មានផ្ទៃដីប្រមាណ 2.5 ហិកតាហើយនឹងចុងក្រោយមណ្ឌលមនីឋានតាបកភ្នំតូចមានទំហំ 5.76 ហិកតាដូច្នេះហើយទីតាំងទាំង 9 នេះដែលសរុបផ្ទៃដីប្រមាណ 125.27 ហិកតានេះ ກະຊວງរដ្ឋធម្មពលមិនដែលចេញអាញាប័ណ្ណណាមួយនៅក្នុងតំបន់ទីសំបញ្ជាឲ្យច្បាស់កន្លែងចំណុចទី 2 ກະຊວງរដ្ឋធម្មពលយើងក៏ដូចជាអាញាធរខេត្តតាមរយៈមន្ត្រីរដ្ឋធម្មពលចេញអាញាប័ណ្ណជាពិសេសກະຊວງរដ្ឋធម្មពលចេញអាញាប័ណ្ណនៅក្នុងការធ្វើអាជីវកម្មថ្មសំណងនៅតំបន់ភ្នំមួយទៀត គេហៅថាតំបន់ភ្នំស្វាយ30បាទតំបន់ភ្នំស្វាយ30នេះបើយើងវាស់កម្លាតពីតំបន់កាពីគឺមានចម្ងាយប្រមាណប្រហែលជា3គីឡូម៉ែត្រពីតំបន់កាពីនេះបាទសូមជម្រាបបងប្អូនបានជម្រាបថានៅខេត្តព្រៃវែងមិនមានភ្នំដែលមានសក្តានុពលថ្មសក្តានុពល ថ្មដែលអាចយកមកធ្វើរ៉ែសំណង់បានទេដោយកំពង់ស្ពឺទេមានតែភ្នំស្វាយ30នេះតែមួយគត់ណាចេញយូរហើយតំបន់នេះតាមដែលយើងស៊ើបសួរមក
cứ thưa ca vía vô thmo nó tăng pi sa mai ananikum barang mọ mà lê ba đâm bây bầm ra ấy bầm ra ao ca pra pra khong ca co sa hệ tha rachana sampon chit seng seng cật đôi chia ca bầm ra nơi đầm rơi ca pra pra ở bọc bị chìm vào rót tì muối cứ sầm rập nét khát bảy vế tì pi nơi xoài riêng hai nâng tì bấy ai thị kla nơi khát cẳng đa đại chốt nâng khát bảy vế đại tìm tìa thừa ca đập chân ngài và xâm chiến đập pi cầm bông sư tớ rư pi cầm bông chân năng tớ đầm lây nơi ca bà lật thamó đó đại lê có bằng ta đầm lây nơi ca tập trình chung lây năng đại thua ao cả pra pra nút việt bắc bol giang thôn thơ từ đó bị chia bờ đại quan nên từ đại cả muốn nên toàn bên spin thử chlong rồi là ba đối với này hỏi đầm bon phun sam sắp nick bùng men cái xuồng rái từ tại tranh hỏi tế cứ miền ca vía dọc thơ này tăng pi sa mai anh này cũng bằng nó ba chẳng hỏi xong chỉ miền bon bon ao ba cái lại nữa ba cái xuồng rái dương do chất độc đặc này để đom ba miền bắc sạt chẳng hạn đom rộng trời lục dọc chặt tục đạn nè từ lơ cà bạc bò nam mùi từ đó sang cung hay nằm bạc thàn và hỏi chỉ bị xe xiết bạc chè bòn nít không ngả nắp thay nít nơi pe đài rìa tham ba bọc cát lá sầm đạch như rộng trời sầm đạch thấp ở đây lục miền bắc sạt thà trời tại thưa rải bật và trời tại thưa rải đòi mình hỏi bạc bò từ đó sang cung mình bạch than thì và ở bịa tham mình ao bạch bò khi nào vây tham mình bạch bò lên có phần đại khách không thôi mấy ở cả bạch bò luôn việc tách tu bằng phật đằng được được cho này hỏi cái xuống ban đặt chỉnh chỉ cho nó cả kẹn như tham cầm càng nghe này kẹn như tham thuần tiền rải dương bằng riêng chỉ cầm càng nghĩ chọn sắc xa tu tem tây về tây làng vĩnh đầm bay cầm nót đầm bòn tha ta đầm bòn ná cua ao bằng to thừa ra hai to từ tiết rai sầm nón khi em giờ bị rai sầm nón đầm bòn ná đại cua tại bản chúc đầm bòn ná cua tại hạ này nhàn ao và to tiết hay đầm bòn ná đại cua bạc thay mà đầu tiên bạc cho bòn này cứ xuống ban cầm nót ban pi khai rồi hái cứ khai cùng bông sứ nâng khai cùng bông chân nào bạc ri ai khai môi chấm nốt đại dương của bông sắc xá dương của ban an vót rồi hai đại đôi chia cạn này khai bản tin mình chơi tu bây dương ở vùng sạc xa đó, bạn là dương mơ khơi than đôi chi lại là phần thông chỉ phần bộ vật xa cửa xuông bàn chân nhà bàn du mà hỏi khi mình trăm ba trăm năm nay Adam này ra ai bị chết và nơi đầm bàn phần thông nút cứ bàn chân nhà bàn hai sáu mấy nút mình miên bị chịu bờ ruộng nơi tam trường phần năng thi có phần đại bạch cho bàn dương khơi than bị chịu bờ rót bàn ruộng nơi nơi kiện năng ti tăng đại dương bàn bắt đầu là nhà bàn chẳng cả bây giờ bà to dưới này cứ dưỡng đại lạc hắn bây giờ bà to ai trầm tại pi chân nằm tiệt tế chọn nâng trời tệ của nơi cái lãnh xây bà trời tệ sân đá mình làm khác từ trăm viên tị tạng bà chẳng pi chân nằm này đâm bây quạt riêng trăm sân đá cả là thang làm vĩnh pi chân nằm này tục ai quạt miền pi là tệ rô tị tạng thầm ấy đại cứ xuống nâng chọc bình nhật chỉ mới quạt thang viên mình bạc bò tạo sân cung bạc thang tỷ bà chẳng dừng chạp ra ăn bọt bà chúng chấm po cả lần này phân nom bảo vật sa phân nom ba phân nom lít nhóm sông chấm riệp chiều sông khai phần nắng lục ưng đi po la ban cung ban chẹt tha đâm ban bảo vật sa chờ cách bảo phân nom lít tập ban chong krong tam rịa anh nước rớt lệ pi roi mà phai bún đây pi ca bằng ca đâm ban bệ tê gặp hoàn thọ mà chết nâng ca cầm nát tì tăng bệ tê gặp hoàn và bát thoa bảo vật sa nô cơ phân nom chờ cách bảo phân nom bệ phan nâng ca này đâm ban bảo vật sa chờ cách bảo phân nom cơ sung rai nâng tham bồ sum thưa ca ban chẹt chun sa thiên nã chun đôi tờ tây mũi đâm ban bảo vật sa phân nom bảo phân nom thật phân nom đâm ban bệ tê gặp hoàn thọ mà chết nô cơ phân nom chờ cách ri ai tì tăng thưa ác chi vật cầm thọ phân nom chết tì tăng đặt đời lại pi khnì miền trầm ngay pi khnì praman 3 km thật nơi đâm ban phân nom spy 30 mình đôi bờ đam miền đại lực lang tha cả thưa ác chi vật cầm thọ phân nom thật nơi khang cầu cho phân nom bảo vật sa bảo phân nom nô tì phân nom đại cơ sung anh nhát ở thưa ác chi vật cầm vi thọ nơi khai prevent miền chmu tha phân nom spy 30
khnông phùm svai xam sấp khum chương phnum srok bà phnum. Pí, châm phô đâm bàn bây tệ gặp hoàn thò mà chết nợ gô phnum chờ cách chia đâm bàn bà vật tà xa. Trở bàn bằng cách lăng đòi ảnh ngọt rạch lệch bì rồi mà phải buôn. Ôn nợ gò rò bò gò cho thằng ngày tị bày khai xây hạt cho năm bì bòn mà phải bấy. Đòi ruông bàn chôl phnum bà phnum, phnum vọt gầm phùl, phnum chờ cách. Mụn đôl mụn ní sàn tạ bà phnum tốt, bòm tèng tì tăng mùi châm nôn tiết thật nợ khum rông đâm rấy nâng mùi phía tốt chọp khum chương phnum srok bà phnum. Đâm bàn ní nơi rẽ xa xa phiếp đàm thò mà đá mình miễn cả thật vừa chì bà cầm thơm mò nụ lợi. Bọn thaym bì ní ảnh nhà thơ nâng bà chìa bà rốt tàn tài bà đô bì thị bọn xinh xinh. Chìa bì xe bọn làng nẹ ta mê xò chìa riêng ở rõ chân nắm đòi miễn bà chìa bà rốt chờ rùm chìa chân cò cò. Bấy, xô mình chạy chìa thơm mây tha kết mộc tùl bèl bà chìa bà ní khả nông khát bà rì vén cư miễn kà rà thàn thơm mò xâm nắng tài nâng đâm bàn phân nùm svai xám sắp khôm chương phân nùm sọc bà phân nùm khát bà rì vén phân nó cư bò miễn nâng đâm bàn nạp xinh tiết nụ tì. Cô ra xung rai nâng tham mô bôl bàn dọc chật tục nạc bù lưu ca cà bìa cà bà bòl sẵn cúm nâng bà rì thán đòi mình ảnh nhát ôi thức bước ở chì bà kà mà rai chì đạch khát nâng đâm bàn hàm khuất ở Romania thán tế cho nâng bà bọt tà xác nì. Bà chú bắn cô ra xung bàn chật cổ rộng ca nghi ạ kẹ nè dục thán thôn thiên rai cho thức bước ca bì đâm lai đưa tật tập hiệp xe tà cách bà rì thán sẵn cúm tế cho nâng bà bọt thò bà bọt tà xác đâm bây cầm nát đâm bàn đài lạch bàn tò ảnh nhát đâm bàn đài trợ bà nâng đâm bàn đài trợ bà thầm ý. Ai thưa bà tập bắt cá thôn thiên ở rai thầm mò xâm nắng nơi tù tiàng bà tế. Đòi bà chú bán cửa xuống bàn bánh chập cả vị đâm lấy nâng cầm nát đâm bán nơi khát cầm bông spứ nâng khát cầm bông chân nặng. 4. Thôn thiên ở rai thầm mò xâm nắng nơi đâm bán phân nùm svai xám sắp trở bàn bà bà xâm rạp cột cùng tù tiàng khát bà rì vánh, khát svai điên nâng sọc lực đại khát cận đấl, xâm rạp bòm ra cá sang sang hệ thà ra chân à xâm bòn rốt nâng ai kì chân.